la suite de l'après-midi. Alors j'ai beaucoup de bonheur à introduire la personne qui va faire la conférence qui vient. Demadit Christine. Je ne t'entends pas. Demat. Demat, demat Françoise, mont a ra mat? Ya. Mont a ra, ya, mont a ra, ya. Bon, mon breton n'allant pas beaucoup plus loin, je suis très heureuse de t'accueillir vraiment et je suis très heureuse de ce que l'on va entendre. Merci d'avoir accepté cette invitation parce que c'est pas évident d'intervenir dans un drôle de salon. Merci beaucoup. Juste peut-être rappeler, avant de te laisser la parole, que tu organises régulièrement des stages à la Mission Bretonne, des balades à travers Paris et la région parisienne, et qu'on va continuer, et que vraiment tu es un des piliers du breton à la Mission, et je t'en remercie. Ya, merci, Trugarez vras, Françoise, ya, trugarez bras. Ya, setu. À toi. Bon, ah, met ret eo din penaos rannañ ar skramm da gentañ. Gortozit un tamm tudoù, ret eo din rannañ ar skramm da gentañ. Alors tu attends, si j'ai bien compris. Ya, ya, ret eo gortoz un tamm. Oui, il faut attendre un petit peu, faut que je... D'accord. J'avais compris gortoz. Oui, il faut attendre un petit peu, faut que je... Alors, attends, mon, Il y a un ma partage présentation. d'écran à lancer. Oui, il y a un partage d'écran à lancer, oui, voilà. Oui. Alors, écran partagé. Alors, voilà, c'était cet écran-là, je crois qu'il faut que je partage. Madé Guissé, Madé, c'est bien, Claude ? Matré, Matré, Matré. Matré hag Ya. Sais-tu ? C'est une Ya, énorme Diaporama. quête de... Ya, même la quête, paramètres d'affichage. Basculer Oh. en mode présentateur et diaporama. Madé Guissé ? Ya. Matré, Matré. Matré, bon, dreist, dreist ordinal. Bon, sais-tu, din médagogial, c'est à moi de parler maintenant, din médagogial ? Ah oui, on compte sur toi. Vas-y, vas-y. Très bien. Bonjour à tous. Salut d'or tudou. Mezovon daranang en eor, tammig deus pez a ouzon divarben an dior un padus. Mais gret vo ganin ur bresegun divarben an dior un padus. Alors, le dior un padus en français, quelques mots en français sur les mots un peu difficiles. Dior un padus, c'est le développement durable. Kojet vekaz. Kozet vekals penonsta er mediaou, er razetenou war internet, deus an dior un padus, Thomas Duranin, penonsta ar gasou efet tigouer. Bon, il est beaucoup question dans les médias, enfin, sur Internet, du réchauffement climatique, des gaz à effet de serre, de l'effondrement de la biodiversité. Un danvez a bouez eo, un dan, mais ouzhpenn un danvez diouzh ar riz eo, un danvez ivez a zo a bouez evit dazont mab-den, evit dazont ar boul-douar, hag perak em eus dibabet an danvez-se, blamont on dedennet labourat a ran en SNCF, hag e penn ur strollad penaos setu ur e penn ur strollad penaos en SNCF evit broudañ penaos ta an dioren padus ha kizidikat mar en seurtet ouzh an dioren padus evit penaos ta broudañ jestrou evit mirout an boul-douar hag me gav din e oa bouez kompren galv ar skiantourien divarbenn efedoù drastus an lodenn deus an doareoù da vevañ a zo da cheñch evit penaos ta ben, kemer e, e pla, e kemer e karg gwelloc'h penaos an dioren padus. Hag an dioren padus a zo un devezh ledan-tre. N'hellan ket kojeal divarbenn pep tra. Bez e c'hellan kojeal penaos divarbenn un nebeud temoù, ne vo nemet un tañva, un tañva deoc'h-c'hwi da gompren un tamm petra eo an dioren padus. Penaos 'ta dibabet em eus tri zem, daou a live etrebroadel hag unan a live Bro-C'hall kentoc'h, bon, a live hon doareoù da bevañ. Da gentañ, studiet e vo penaos tommadur an hin. Petra eo tommadur an hin? Hag ar gasoù efed ti-gwer, an diazezoù deus an diorren padus. Hag da goude vo studiet an emvodoù bras a live etrevroadel, ar COP 21, les COP, les grandes réunions internationales comme les COP, notamment la COP 21 à Paris en 2015. Hag da goude vo studiet petra a c'hellomp-ni ober keodedet hiniennoù evit kemer hon perzh ivez er stourmoù a-bouez-se evit an dazont, evit davont an den mazont ar boul-douar. Met ur bern traoù all a vefe da lârout, ur bern traoù diwar-benn da skouer an numerek padus, an treuzdougen padus, al labour-douar padus, meur ha meur a danvezioù a zo ne vo da gentañ nemet un tañva. Skouer an embregerezhioù, bez 'vez embregerezhioù hag a ra kalz evit an diorren padus giz an SNCF. Hag studiet vo stad an traoù a-vremañ, petra c'hellomp-ni ober, hag e fin e vo lâret un tamm petra a soñjan, petra a soñj ar re a studi an danvez-se evit dazont mab-den a-benn ar fin. Met un dra liammet-tre penaos gant dazont mab-den. Dazont mab-den. Setu neuze un nebeut da gentañ tommadur an hin hag an efed ti-gwer. La base de réflexion sur comment, le développement durable, c'est bien sûr comment, le réchauffement climatique et les gaz et l'effet de serre. Komzet vez kalz deus tommadur an hin hag an efed ti-gwer er mediaoù, met lod kreiz kez 'm eus danvez an diorren padus ha tommadur an hin hag an efed ti-gwer a zo dañjerus-tre evit hon boul-douar hag evit mab-den dre vras. Hag ya, petra eo, alors petra eo, da gentañ petra eo, bon, kaozeet 'vez kalz deus tommadur an hin penaos hag an efed ti-gwer, met petra eo? Bez eus bet un desrevel deus ar GIEC e 2018. Il y a eu un rapport du GIEC en 2018. Le GIEC, c'est un groupement international de scientifiques pour étudier tout le développement durable et notamment le réchauffement climatique et les effets de serre. Hag studiet o deus penaos 'ta efed ar gasoù e-giz ar CO2. Ar gasoù evit ar CO2 ma vezont produet re a vir tommder an heol tost deus ar boul-douar. Neuze aze emañ an efed ti-gwer. Ha tommder an heol a zo miret tomm ouzh ar douar ha neuze uhelet e vez penaos 'ta tommder an douar dre vras ha e-giz-se ar gasoù-se a brodu tommadur an hin. Tommadur an hin. Hag neuze setu kreiz ha kudenn an diorren padus. Hag neuze petra c'hellomp an danvez eus ar skiantourien eo penaos produet nebeutoc'h a gasoù seurt-se. Nebeutoc'h a gasoù seurt-se er gevredigezhioù a-vremañ. Da lâret en produet 'vez kalz gasoù efed ti-gwer en treuzdougen, ar greanterezh, hag ablam da se e vez tommet an hin, tommet eo bet an hin en ur ober daou c'hantved adalek ar penn-kentañ ha 19vet kantved, penaos eo bet tommet an hin eus un derez en ur ober daou c'hantved, hag ma ne cheñchomp netra en hom doareoù da vevañ e vo nebeutoc'h eget ur c'hantved adal. Betek 2100 e vo ouzhpenn daou zerez. Ha daou zerez a zo penaos 'ta un dra hag a zo penaos dija a c'hell cheñch kalz penaos 'ta cheñch kalz penaos 'ta barn traoù. Bon, me zo vont da zisplegañ. Ya. Hag bon produiñ bon neuze met un nebeud sifroù bon tommadur an hin un nebeud traoù diwar-benn ar produiñ penaos gazoù efed ti-gwer. Bez eus disheñvelded bras etre ar broioù a-fet produiñ gazoù efed ti-gwer. Il y a une grande inégalité entre les pays dans la production de gaz à effet de serre. Da skouer, 30% deus ar gazoù efed ti-gwer produet a zo produet gant Bro-China. Maintenant, il y a 30% des gaz à effet de serre qui sont produits par la Chine. E Stadoù-Unanet, 10% deus ar gazoù efed ti-gwer a zo produet penaos e Bro-China e gant ar Stadoù-Unanet. 10% e Bro-Europa. Penaos 'ta ret eo kompren 50% deus ar gazoù efed ti-gwer a zo produet gant an 10% pinvidikañ poblañs ar bed. Voilà, 50% des gaz à effet de serre sont produits par les 10% les plus riches de la Terre. Voilà, etre un nebeud sifroù, bon bez zo bet un digresk memes tra e Bro-Europa, un digresk 21%, met e Bro-China eo bet lieskementet dre 10. Setu ha met penaos ar broioù isdiorret a vez produet nebeut. Les pays sous-développés, par contre, ils produisent très peu de gaz à effet de serre. Setu aze ar bazenn kentañ. Produet vez kalz a gazoù efed ti-gwer gant ar broioù diorret ha nebeut-tre gant ar broioù isdiorret. Hag penaos 'ta dizingal er c'hontrol evit ar fed an efedoù tommadur an hin, dizingalted bras a zo ivez etre ar broioù evit an efedoù tommadur an hin. An efedoù drastusañ a vo er broioù paour. N'int ket prientet mat da tommadur an hin. Dreist-holl e bro Afrika, produiñ a reont nebeut-tre a gazoù efed ti-gwer hag efedoù drastus a vo evito. Ar broioù diorren a zo prientet gwelloc'h evit stourm a-enep an efedoù penaos 'ta efed ti-gwer. Neuze direizh eo a-benn ar fin. Direizh eo seurt tra. Petra a efedoù? Me zo vont da gaozeal un tamm eus efedoù tommadur an hin, un enkadenn ekologikel ha dazont ma ne vez graet netra. Ma ne vez graet netra e c'hellfe bezañ si on ne fait rien pour le développement durable, il pourrait y avoir une vraie crise écologiste. Live ar morioù oc'h uhelaat, le niveau des océans qui monte, ekosistemoù distrujet, des écosystèmes détruits, mareoù deus ar bloaz tommoc'h-tommañ, gwalltanioù, korventennoù niverusoc'h, hag bez e c'hellfe ivez bezañ un enkadenn sokial bras. Ar e peut de ces effets de ces gaz du réchauffement climatique, il pourrait y avoir aussi comment des crises sociales. 2 vilion a dud repuidi e 2150 ma ne vez graet netra. 2 milliards de réfugiés du climat en 2050 si on ne fait rien. 50, 2,5 million a dud tapet gant ar malaria, penaos traoù seurt-se. Bon, Met mab-den, tout an dud, mab-den eus klasket stourm evit ma ne c'hoarvez ket seurt traoù gwashañ er bed. Neuze, mab-den en deus en em lakaet d'ober traoù holl asambles, ha bez eus bet emvodoù bras a respont penaos stourm a-enep se evit stabilaat tommadur an hin. Eh ben, bez eus bet penaos ur bern emvodoù a live etrevroadel. Il y a eu pour essayer de contrecarrer ces effets du réchauffement climatique. Donc les êtres humains se sont organisés pour au moins pouvoir stabiliser un nebeud gerioù gallek evit kompren mat, stabiliser le réchauffement climatique. Et donc, il y a eu des conférences, comme on a tous entendu parler à la télé, comme la COP 21 en 2015 à Paris, pour voir comment lutter au niveau de tous les pays pour éviter le réchauffement climatique. Hag ar pal penaos, ya, displegañ a ran un tamm e galleg, blam eo un danvez diaes da gompren evit ma vefe komprenet mat a-benn ar fin. Thomas Diranin, ar stourmoù a vo graet evit stabilaat tommadur an hin, evit ma vefe nebeutoc'h eget daou zerez ouzhpenn etre penn-kentañ an naontekvet kantved ha fin a 2100. Ar c'hlask a vefe tizhat un derez hanter, a vefe dija mat-tre. Neuze, hag penaos ober evit stabilaat tommadur an hin, eh ben, chom hep produiñ muioc'h a CO2 na vez graet na vez lontek penaos gant ar voul-douar bep bloaz. Alors, ce qu'il faut, c'est ne pas produire plus de CO2 que la Terre n'est capable d'en absorber, en fait. Neuze, penaos tizhout ar pal, emvodoù bras a live etrevroadel. Donc, c'est pour ça qu'il y a des grandes conférences internationales sur les effets du changement climatique. Divizoù a live etrevroadel, an hini kentañ a zo bet e Stockholm e 1972. Dija quasiment quasi 50 vloaz zo dija vez studiet seurt danvezioù. Dreist e vez anvet dreist-holl COP, Conference of the Parties. COP unan a zo bet pouezus-tre, COP 21 e Pariz e 2015, hag un nebeud traoù diwar-benn tout an emvodoù-mañ. Renet int gant Broadoù Unanet, c'est des conférences à niveau international qui sont gérées par les Nations Unies. C'est vraiment toutes les nations du monde qui essayent de s'organiser pour essayer de contrer ce réchauffement climatique. Miliadoù a dud renerien, miliadoù a dud a zo peget, pedet e-barzh an emvodoù bras-se, renerien, sindikadoù, kevredigezhioù merc'hed, kevredigezhioù tud yaouank, a bep seurt prezegennoù diwar-benn an dour, ar boblañs, penaos 'ta kiriegezh ar broioù, hervez ar pinvidigezhioù, hervez o dregantad produiñ CO2. Voilà, dans ces conférences, ils essayent aussi de faire que ce soit quand même suffisamment juste, que les pays soient responsables en fonction de leur richesse, en fonction de leur pourcentage de production du CO2. Seurt traoù. Bon, an divizoù, ar palioù, evit an divizioù ba palioù evit ar broioù, evit an embregerezhioù, evit ar c'hompagnunezhioù kirri-nij dreist-holl, al labouradegoù, ar raktresoù evit izelaat saotradur, raktresoù e bro China, e bro Indez dreist-holl, an taos evit ar karbon, la taxe carbone, e bro Europa, plafond kreiz uhelañ, an embregerezhioù a vez produet ganto ur bern gasoù efed ti-gwer a rank prenañ droadoù digant an embregerezhioù vez ket penaos produet. Vez produet ganto nebeut-tre a gasoù efed ti-gwer. Donc voilà, donc après ça, un peu en français, pour que tout le monde comprenne bien, parce que c'est un sujet qui est un peu difficile en breton. Donc il y a des décisions qui sont prises au niveau des pays, au niveau des entreprises, au niveau des usines. Il y a des projets pour abaisser le niveau de pollution, par exemple en Chine ou en Inde. Au niveau de l'Europe, il y a des mesures comme la taxe carbone, il y a des plafonds pour que les entreprises qui produisent beaucoup de gaz à effet de serre payent des droits aux entreprises qui font des efforts pour moins en produire. Ma digarezit me 'm eus poan n'on ket boazet betek re evit penaos 'ta mestroniañ doareoù modern giz Zoom. Setu un numerek pet eur eo. Ya, an numerek padus bon marteze n'eus ket an numer. Bremañ petra c'hellomp-ni ober ni hiniennoù? Strivoù zo d'ober e pep keñver, komprenet ho peus, evit saveteiñ hon boul-douar, lâret 'm eus dija. Skouerioù 'm eus roet dija, penaos 'ta un afer stadoù eo evel-just, un afer embregerezhioù, un afer renerion, mes pas tra ken. Ar c'heloù mat a zo n'eo ket hepken un afer stadoù, un afer embregerezhioù, un afer renerion, met un afer deomp-dimp-ni keodoudet, un afer evidomp-ni ivez penaos 'ta hiniennoù. 25% deus ar strivoù a zo d'ober a zo evit izelaat feur ar CO2 produet, evit espernañ dour tredan a zo etre daouarn ar geodedourien an hiniennoù. Hag an dra-se zo ur c'heloù mat-tre. En hon daouarn, ni zo kiriek ivez. An dra-se zo dreist deomp-ni d'ober strivoù, deomp-ni d'en em emvod, d'en em aozañ evit lakaat an traoù da cheñch. Jestroù evit espernañ dour, evit espernañ tredan, hag penaos 'ta jestroù er gêr ez eus ur bern traoù penaos er gêr, ur bern jestroù er gêr evit izelaat ar pal evidomp-ni hiniennoù eo izelaat omp ar fed penaos 'ta izelaat ne pas n'ouzon ket chom hep implijout nebeutoc'h a tredan, il faut qu'on utilise moins d'électricité, implijout nebeutoc'h a zour, produiñ nebeutoc'h a CO2, il faut qu'on utilise moins d'eau aussi, produire moins de CO2. Da skouer er gêr lazhañ ar gouloù o kuitaat ur sal, chom hep tommañ re ar c'hambreier, kemer strinkedennoù berr, prenañ boued fresk deus ar mare, ur bern jestroù seurt-se. E er gêr dija er gêr, en treuzdougen, dans les transports, el labour, pour nous les citoyens, déjà chez nous, à notre domicile, dans les transports, sur les lieux du travail, on peut déjà avoir un plein de gestes éco-citoyens et si on s'y met tous au niveau des 8 milliards d'êtres humains, ben, on fera baisser les gaz à CO2 à effet de serre et on pourra épargner notre terre et puis épargner la qualité de vie pour les hommes sur Terre. Voilà, ha lârout a ran ivez un nebeud traoù e galleg evel-just evit ma vefe aesoc'h da gompren. En treuzdougen, petra c'hellomp-ni ober hiniennoù en treuzdougen? Implij treuzdougen foran, an tren, ar metro, ar c'hirri-boutin, pas implij re ar c'harr e-unan, met gant meur a zen, kenvoaturiñ. Chom hep implij ar c'hirri-nij, implij mont war velo, kerzhout. Donc, dans les transports, on peut utiliser les transports en commun, le métro, le train, le car, ne pas utiliser sa voiture seule, faire du covoiturage, ne pas utiliser les avions, prendre le vélo, marcher. El labour lazhañ penaos lazhañ an urzhiataer bemdez, lazhañ ar gouloù a-raok mont kuit deus ur sal, moullañ nebeutoc'h hag e gwenn, hag e gwenn a-du, kas nebeutoc'h a e-mailoù. Donc, sur le lieu du travail aussi, on peut faire beaucoup de... On a entre nos mains le fait de pouvoir faire beaucoup de d'économie d'énergie. On peut éteindre nos ordinateurs tous les soirs, éteindre les lumières quand on sort des salles, imprimer moins et puis imprimer en noir et blanc au lieu d'en couleur, envoyer moins d'emails. Ur bern jestroù e-giz-se a seblant bezañ nebeut-tre, met a-benn ar fin ma vezomp strivoù seurt-se e vo gwell aze evit hon boul-douar a-benn ar fin. Gwell aze evit hon boul-douar. Bon, me 'm eus un nebeut penaos amzer zo c'hoazh, neuze kaozet vo ivez deus an numerek padus. Pelec'h 'm eus lakaet? Bon, ah, n'em eus ket ma follennoù evit an diorren padus. An diorren padus, gortozit un tamm. Bon, n'ouzon ket petra 'm eus lakaet, nann. Bon, n'em eus ket ma paper ganin war an diorren padus. Un nebeud traoù diwar-benn ar numerek padus, un nebeud traoù, kalz a gasoù efed ti-gwer a vez produet gant an numerek, ha gant an numerek padus, da luber an numerek, tout les smartphones, ar pellgomzerioù hezoug, tout an traoù lakaet er c'hlaoudoù, tout ce qui est mis de, tous les smartphones, le cloud, tout ça, kalz gasoù efed ti-gwer vez produet gant an numerek, kement a gasoù efed ti-gwer vez produet gant an numerek eget gant ar c'hirri-nij. On consomme, on met, il y a autant de gaz à effet de serre qui est produit par tout le numérique, donc tous les ordinateurs, les smartphones, tout ce qu'on met dans le cloud, quand on se connecte sur YouTube, tout un tas de trucs comme ça. Il y a autant, qui produit autant de gaz à effet de serre qu'on produit par l'aviation, en fait. Hag petra relomp-ni neuze, da skouer pa kemeromp hor smartphone ha pa glaskomp penaos mont war YouTube pe mont war ul lec'hienn internet e vez ur bern penaos da ur bern eskemoù etre an embregerezhioù er cloud penaos hag ar smartphone hag e-giz-se e vez produet ur bern CO2 met un CO2 en un doare spontus. Hag blam da se, neuze e c'hellomp ivez penaos 'ta ur bern traoù zo d'ober ivez pa implijomp ni penaos an urzhiataerezed pe hon smartphone lakaat penaos pas kas ur bern e-mailoù, lakaat penaos al lec'hiennoù pas merdeal kalz war internet, met mont war pa zeomp war lec'hiennoù internet, lakaat anezho e favori hag diouzhtu mont war eo ur bern traoù e-giz-se, pas penaos 'ta mont re war YouTube, pa sellomp ouzh ur video war YouTube e vez produet ur bern efedoù gasoù CO2, ur bern CO2, traoù seurt-se, hag bez e c'hellomp ober ur bern traoù evit bihanaat produiñ gasoù efed ti-gwer gant an numerek. An dra-se zo pouezus hag an numerek padus produiñ nebeutoc'h a gasoù efed ti-gwer en numerek padus a zo penaos etre hon daouarn a-benn ar fin. A zo etre hon daouarn. Hag. Ya, setu ur bern traoù e-giz-se. An numerezh padus, bez e c'hellomp-ni ober a bep seurt traoù a-benn ar fin. Met an dra-se diwar-benn an numereg padus, n'eo ket anavezet kalz hag a talvezfe ar boan bezañ anavezet a-benn ar fin. Ya. Neuze. Neuze tudoù, bon un nebeud traoù evit ben klozañ, bon hir vo un tamm klozañ penaos 'ta ar brezegenn-mañ diwar-benn an diorren padus. Studiet hon eus meur a zanvez o tennañ d'an diorren padus, Thomas Duranin hag an gasoù efed-ti-gwer, an emvodoù etrevroadel, ar COP 21 e Pariz e 2015 hag all. Met an numerek padus hon eus gwelet, petra a c'hellomp-ni ober en dienoù, met ar skiantourien o deus studiet kas an danvez ha bez eus a bep seurt danvezioù all, an treuzdougen padus, ar c'hêrioù padus, penaos petra vez graet gant an embregerezhioù, ur bern embregerezhioù giz an SNCF a vez graet ur bern strivoù evit penaos 'ta bezañ embregerezhioù o toujañ ouzh an diorren padus, ar enskoadell, an diorren estreget un danvez, penaos evit mirout hon boull-douar, met an diorren padus a zo ivez evit mirout penaos ben, buhez mab-den. An diorren padus a zo ivez evit ma vefe tout an dud, ar pobloù, tout ar pobloù er bed a-bezh evit vefe, evit kaout penaos evit bezañ penaos pareet mat, evit bezañ ur medisinerezh mat war tout ar broioù, penaos 'ta, evit ma vefe, ma c'hellfe penaos tout ar broioù er bed a-bezh kaout boued a-walc'h, an dra-se ivez a zo an diorren padus estreget penaos estreget mirout hon boull-douar, met ivez evit ma vefe un vuhez mat ha eurus, ar pal, hein, ar pal eo ur pal eo a-benn ar fin evit tout an dud, evit an eizh miliard a dud war an boull-douar a-benn ar fin. Setu a-benn ar fin. Met bon, meur a met bon, setu ar pal, met ur pal diaes-tre da dizhout, ur pal diaes-tre da dizhout a-benn ar fin. Ret eo lârout e vo ma ne vez graet netra e vo efedoù drastus. Giz 'm eus lâret ur bern operiantizioù, ur bern raktresoù ha da zovont war-raok ivez. Ur bern evit dont a-benn da vestroniañ mat an danvez-se, an Thomas Duranin hag a mestroniañ an efed ti-gwer. A-benn ar fin me 'm eus kaozeet diwar-benn dreist-holl an dra-se. Ur bern goulennoù a chom. Daoust hag-eñ eme Vipni Kap da kaout doujañs ouzh hor boull-douar, da gwareziñ anezhi, da gwareziñ ivez buhez mab-den. Me gav din e vo traoù da cheñch en hom doareoù da vevañ, ijinañ ur gevredigezh nevez, da nebeutañ lakaat hon hini da cheñch. Chom hep foranañ pinvidigezhioù an douar. A-benn ar fin me 'm eus dibabet kaozeal dreist-holl deus penaos 'ta ben Thomas Duranin an efedoù gaz-ti-gwer, an numerek padus, petra a c'hellomp-ni ober hiniennoù. Setu. Bon, un dra, an diorren padus vez studiet kalz penaos 'ta gant ar skiantourien ha penaos 'ta a lâr ur bern traoù qui donne l'alerte pour le monde entier. Met e penn kentañ ar preder emaomp a-benn ar fin war an danvezoù-mañ. Un tamm mat a hent a chom d'ober c'hoazh. Da gentañ, peseurt kevredigezh ijinañ? Da gentañ, pezh 'm eus lâret, gellout bevañ mat war ar bed a-bezh, a-bouez-kenañ eo, o toujañ ouzh hon voul-douar hag ouzh pinvidigezhioù en un doare padus. Setu bon, e penn-kentañ ar preder emaon, e penn-kentañ an divizoù, bon, divizoù a vez kemeret en emvodoù bras get ar COP 21, ar COPoù, il y a des grandes décisions qui sont prises lors des grandes organisations comme la COP. Met bon, evit ar poent eo diaes lakaat ar broioù da cheñch, bon, diaes-tre e diaes evit ar poent c'hoazh lakaat an divizoù penaos da vezañ lakaet e pleustr evit ar poent. Bon, met dre vras, daou hent a zo posubl, pe chom hep ober netra, bon, an doareoù an hent gwashañ a-benn ar fin, kudennoù spontus o tont war wel, tommadur an hin betek re, dispign danvezioù kentañ, les matières premières, la consommation trop forte des matières premières, c'est aussi un des gros enjeux, enfin de ne pas en consommer trop. Betek re evit ar poent. Netra, ma chomomp hep ober netra, ne vo netra na c'hounit evit mab-den. Marteze kevredigezhioù o kouezhañ en o foull, petra o seurt-se, bon, si on ne fait rien, il n'y a vraiment rien à gagner pour les êtres humains, quoi. Er c'hontrol, e c'hellomp ijinañ penaos dibaboù poellek-tre, lakaet e pleustr hervez ar pezh a c'houlenn ar skiantourien, un dazont hag ur benn savet war uhel vennadoù. Au contraire, on peut imaginer que si on suit tous les conseils des scientifiques, on pourra prendre des décisions très sages au niveau de toute la Terre et assurer un avenir et un monde construit sur des idéaux. An dazont me gav din e vo etre an daou a-benn ar fin. Je pense que l'avenir sera entre les deux, entre le fait de ne rien faire et puis le fait d'être capable de mettre en place des décisions très, très sages en suivant les conseils des scientifiques. Setu tudoù evit klozañ, petra lakaat e pleustr, peseurt diskoulmoù, me gav din n'ouzon ket hag-eñ e anavezit Pierre Rabhi a vez komz kalz gantañ deus a dilontegezh eurus, me 'm eus troet ar ger-se e brezhoneg, la sobriété heureuse. Il y a un Français qui s'appelle Pierre Rabhi qui parle de la sobriété heureuse. Dilontegezh eurus 'm eus kavet er geriadurioù. Voilà, la solution pour les êtres humains sera entre les deux. Et qu'est-ce qu'il faut faire? Petra vo da ober neuze? Ijinañ ha lakaet e pleustr doareoù da vevañ o toujañ ouzh hon boul-douar, o toujañ ouzh buhez mab-den, hag an dra-se zo afer an holl a-benn ar fin. Afer an holl. Penaos 'ta afer ar skiantourien, an ijinourien o deus da ijinañ ha da lakaat e pleustr diskoulmoù efedus, dibaboù diskoulmoù efedus. Un afer renerien, politikourien, pennoù bras, evit dibab raktresoù gant asant an holl hag a zo a vefe efedus, politikerezh an diorren padus a rank kaout asant an holl. Un afer embregerezhioù, un afer stadoù, un afer strollegezhioù bras evit lakaat e pleustr seurt politikerezh. Met ivez un afer penaos keodedad ni, hon afer deomp-di evit kaout doareoù bevañ gwelloc'h hag me gav ni Bretoned a zo sur-mat kirieged deja ouzh kement-se. 25% eus an diskoulmoù a zo etre hom daouarn. Bon, setu, bez eus mennozhioù e-leizh evit ma vefe kap mab-den da mestroniañ an danvez-se, an diorren padus. Ur bern tud zo dija o deus komprenet e vo penaos 'ta un danvez a-bouez evit dazont mab-den. Met memes tra, diouzh pezh 'm eus komprenet me, eo ur c'hwec'h laoustre memes tra. Bon, me zo vont da lârout un nebeud traoù e galleg evit ma vefe komprenet mat. Voilà, c'est il y a beaucoup de choses à faire, il y a beaucoup, c'est un peu l'affaire de tout le monde sur Terre pour comment ben, protéger notre planète et la vie des êtres humains. C'est une affaire de scientifiques, d'ingénieurs pour inventer des solutions nouvelles, des réponses efficaces. C'est une affaire, bien sûr, des dirigeants, des politiques, de tous les responsables pour choisir des projets avec comment le, as, qui ont l'assentiment de tous et qui sont efficaces. Les politiques de développement durable doivent être votées par tous et avoir l'aval de tous. C'est une affaire aussi d'entreprises, d'États, de grandes organisations pour mettre en place ces politiques. C'est aussi une affaire de citoyens comme nous. C'est aussi notre affaire à nous, et notamment en ayant une façon de vivre qui soit plus respectueuse de notre planète. Et je pense que nous, Bretons, on a notre jeu à jouer dedans en étant plus sensibles, puisqu'il faut savoir, comme je l'ai dit, que 25% des solutions sont entre nos mains. Voilà, mais alors, ce que j'ai dit à la fin, c'est quand même un pari, un vrai pari, un pari qu'il ne faut pas sous-estimer. Setu tudoù, pezh 'moa da lâret deoc'h, me 'meus n'eo ket ken, me 'meus berret e, berroc'h un tamm eo ma frezegenn eget pezh oa raktreset. Bon, ne 'meus padet nemet penaos tre c'hard eur, pezh me 'meus, me gellout a ran kaozeal diwar-benn ar pezh a ran me evit an diorren padus, evit rannañ ganeoc'h un tamm penaos perak on bet kiziket da seurt traoù, kiziket on bet da seurt traoù da gentañ en SNCF, labourat a ran en SNCF hag kiziket ur strollad a oa evit penaos ta studiat an danvez-se hag penaos ah, me, oh, ma digarez, setu. C'est moi qui ai arrêté ton partage, Christine, pas d'inquiétude. Ah, setu, bon. Je pensais que tu n'en avais plus besoin. Ah, setu. Ya, mat-tre, bon, mais moi, setu, bon. Et il y a eu pas mal de questions. Ya, ah, bon. Tu peux les lire dans le chat et Françoise Ah, dans le chat, va te ya, rejoindre. mat-tre. Donc, dans le Ya. fil de discussion de cette réunion. Ya, setu. Ya, paouez gant an meol-mein, ben, kaout doareoù da produiñ tredan hag a vefe o, hep e hep kaout eoul-mein, penaos kaout dir, memes ar goulenn digant Diratan, trugarez deoc'h Christine evit ho present ken dedennus, penaos ober evit paouez gant an eoul-mein, ben, implij a tredan a vefe na vefe ket produet gant eoul-mein, kaout. Eoul-maen a vez implijet ganeomp-ni gant ar c'hirri dreist-holl. Ben, implij nebeutoc'h a c'hirri evit kaout muioc'h a c'hirri boutin, penaos 'ta an trenioù, an tren ivez, met un afer, pezh 'm eus lâret, un afer ijinourien, skiantourien, kaout fichañs evit diorren ar c'hirri gant tredan, gant seurt traoù, setu goulennoù all a zo, me zo vont. Ah, gortozit un tamm, ya. Petra diratan, penaos a c'hellfer ober evit skoazell ar broioù paour evit paouez gant an eoul-maen ha mont gant an energiezhioù nevez? Ben, me gav din da skouer evit penaos ar broioù paour, tout an embregerezhioù bras, da skouer sikour penaos ben, an UNICEF a vez graet ganto ur bern traoù evit bugale ar broioù paour, sikour anezho evit kaout penaos 'ta boued mat-tre evit ar bugaligoù, traoù seurt-se, sikour penaos ar Groaz-Ruz ivez, evit lakaat anezho da gaout medisinerezh mat, Médecins du Monde pe traoù seurt-se. Met bez e c'hellfe skoazell ar broioù paour da gaout penaos ivez da gaout un diorren, traoù seurt-se. Evit paouez gant an eoul-maen, mont gant ya, implij ben, ma vefe embregerezhioù, n'ouzon ket, ijinourien hep je sais pas si ça existe, ingénieurs sans frontières, met traoù seurt-se, pe an embregerezhioù bras gizet Danone hag a sikour penaos tud e Bro-Indez da skouer evit penaos 'ta produiñ labour-douar, produiñ penaos evit ma vefe labourerien-douar e Bro-Indez pe e lec'h all o kaout trawalc'h a argant pe aet muioc'h gant trawalc'h a argant evit bevañ gwelloc'h. Petra c'hellomp-ni ober ivez? Ben, penaos prenañ boued, penaos 'ta fair trade, ben, petra vez graet deus an dra-se dija e galleg? Du commerce équitable, prenañ me eus da skouer bez eus me e ti Franprix e ma vezan ma prenan traoù ez eus pakadoù kafe produet e Breizh hag a zo penaos 'ta commerce équitable, hein. Prenañ ur bern traoù commerce équitable gant ar kenwerzh, n'ouzon ket ar ger e brezhoneg, o prenañ boued commerce équitable e c'hellomp lakaat labourerien-douar e broioù paour da vevañ gwelloc'h, traoù seurt-se. Bon, Izold Anna Gwegan, e vefe ret deomp kaout labourat muioc'h gant energiezh ar mor hag an avel, muioc'h a argant vefe da lakaat e plas war an tachennoù-se, me gav din, ya. Implijout muioc'h an tourioù avel, penaos ivez ar panelloù eolek, utiliser les panneaux solaires, n'ouzon ket ar tourioù avel, n'ouzon ket ar ger e galleg. Traoù seurt-se, ur bern traoù zo da ijinañ, da skouer lakaat penaos war toenn an ti, penaos panelloù éoliek, mettre des panneaux solaires sur le toit de la maison, des trucs comme ça, produit ur bern traoù zo d'ober, penaos ur bern e-giz 'm eus lâret e penn kentañ an preder emaomp, neuze ret eo furchal a bep seurt traoù. Bon, ur goulenn all. Marie-Christine Pouder, n'a-t-on pas sur le sujet une vision un peu trop traditionnelle des possibilités de ressources, alors qu'il y a un champ incommensurable et imprévu de solutions nouvelles à inventer? Ya, me gav din, met me gav din, ar skiantourien, an ijinourien, an embregerezhioù, a labour dija kalz war an dachenn-se. Ma 'z omp kap ivez da gaout penaos 'ta kirri tredan gant tredan hag pas gant eoul-maen. Un afer embregerezhioù hag penaos ijinourien ha skiantourien evit ijinañ penaos 'ta dibaboù, penaos 'ta traoù nevez. Met me gav din ar skiantourien hag an ijinourien hag an embregerezhioù a glask dija ober traoù, met ya, un champ incommensurable prévu de solutions nouvelles à inventer, ya, gwir eo, met bon, ar bern traoù zo, ya, setu. Goulennoù all, ya, me gav din goulennoù all, Claude pe Françoise, me gav din 'meus gellet, 'meus respontet d'ar goulennoù 'm boa gwelet war penaos 'ta fil an diviz. Tiratan vient de te mettre une nouvelle question. Ah ya. Kerue. Kerue energiezh. Ya, ker-ru eo, met bon, da skouer e bro Alamagn o deus dija izelet prizioù kalz penaos 'ta a panelioù eoliek pe traoù seurt-se. Ker-ru, met d'ar skiantourien, d'an ijinourien, d'an embregerezhioù, da penaos da ijinañ traoù izeloc'h evit penaos evit lakaat ar prizioù da ejealat a-benn ar fin. Bah, moi, j'avais une Ya, te peus ur goulenn? J'avais une petite question, alors, que je vais te poser en français. Comment tu t'es intéressée au développement durable? C'est par ta profession, par goût personnel? Ya, penaos me zo bet dedennet gant an diorren padus dre an SNCF a-benn ar fin. Bez e oa, me zo labourat er rompoderezh en informatik hag emrenerezh ma labouran e oa penaos 'ta strolladoù bihan evit studial penaos 'ta danvezioù hep renerien hag bez e oa ur strollad diwar-benn an diorren padus hag me zo bet goulennet diganin kemer perzh er strollad-se ha me 'meus kemeret perzh er strollad-se hag ni hon eus gellet ben, broudañ an diorren padus da geñver penaos da geñver penaos 'ta sizhunvezh europeat an diorren padus. Il y a une semaine européenne du développement durable en juin, tous les ans, hag aozet vez kalzik a draoù en SNCF ha me 'meus kemeret e perzh d'ur traoù hag ni hon eus ober traoù kizidiket hon eus hon rensortet ivez penaos da geñver ur sizhunvezh all, semaine européenne de réduction des déchets, a vez dalc'het e miz Du ha ni hon eus graet penaos 'ta ni hon eus savet penaos 'ta une campagne, n'ouzon ket petra vez graet an danvez penaos e brezhoneg evit kizidikat hon rensortet evit implij kentoc'h meugoù eget penaos 'ta gwerennoù plastik. On a fait une campagne de sensibilisation à la SNCF pour que nos collègues utilisent des mugs plutôt que des gobelets plastiques pa vez evet quand on boit le café ou le thé chaque matin. Hag ni hon eus penaos 'ta roet meugoù gant un tren ur marc'h-du bihan, skeudenn ur marc'h-du bihan war ar meug ha roet d'ar rensorten hon oa c'hoant ben, bezañ a-du ganeomp a-benn ar fin. Traoù seurt-se, bezomp kizidiket omp bet da gentañ en SNCF. Voilà, moi j'ai d'abord été sensibilisée au sein de la SNCF. Bah, écoute, Christine, Setu. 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 Je crois qu'on va te remercier beaucoup. C'était très riche, très intéressant. Et alors, je pense que pour les Bretonnants, c'est génial parce qu'il y a une abondance de vocabulaire, de phrases, voilà. Et puis pour les non-bretonnants que nous sommes, eh ben, c'était très agréable parce qu'il y a des petites phrases en français. Enfin, c'était un beau travail. Je te remercie mille fois. Voilà. Trugarez. Voilà. Gant plijadur, laouen on bet o rannañ an danvez pouezus-mañ ganeoc'h. Ya, setu. Ya, setu. Setu. Trugarez dit kalz, Christine. Ya. Ken Trugarez. bremaik. Ken bremaik, ken a wechall. A wechall.